Buenas tardes, estás viendo un video para que te entretengas toda la tarde. Espero que te encante porque estás en los animales, te va a encantar. No te saltes el video porque te va a gustar. Hoy estoy muy sorprendida porque estás en este video y estoy demasiado pero demasiado sorprendido. Espero que te has dejado tu like y te suscribas. Ay, man, a pintarme las uñas, mejor suscríbete y dale like, o si no me voy a enojar más de lo que estoy enojada. Mejor me voy a hacer bonita para que no me moleste. ¡Buenos días! Buenos días, amor. ¿Cómo amaneció? Qué sueño tan hijo de puta, pero vamos para adelante, amor, porque... Ajá. Ay.